Man björ gvar þegar eldur kviknaði íbúð húsnaði Hafnarfirði skömmu eftir hádegi. Mikill eldsmatur var í húsinu og þar logar enn. Á annan tug var skráður þar til heimilis en húsið var ekki samþykkt til íbúðar. Spánverjar urðu í dag heimsmeistarar kvenna í fótbolta í fyrsta sinn eftir 1-0 sigur á Englendingum í úrslitaleik í Ástralíu. Ekvadorar kjósa í dag í forseta á þingkosningunum í skugga ofbeldisöldu glæpa gengja. Í kosningabaráttunni hafa þrír frambjóðendur verið myrtir. Prestur innflytjenda hjá Þjóðkirkjunni hefur áhyggjur af framtíð þeirra flóttamanna sem fá ekki lengur opinbera þjónustu og verður vísa á landi. 60 ára starfsemi sumarbúðanna í Reykjadal var fagnað með veglegri veislu í dag, dans og gleði var við völd og krakkarnir eru strax orðinir spenntir fyrir næsta sumri. Gott kvöld, mannbjörg varð í eldsvoða í iðnaðarhúsnaði Hvaleyrarbraut í Hafnarfirði í dag. Iðnaðar bíl eru á neðri hæðinni en íbúður á þeirri efri. Fólk átti fótum sínum fjör að launa og nokkri voru vaktir að fasta svefni þegar eldurinn tók að breiðast út. Mikill eldsmatur og verðmæti voru í húsinu og tjónið er mikill. Slökkviliðinu barst tilkynning um hádegisbil að reykur sæist stíga upp frá iðnaðarhúsnaði. Guðrún Gerður Guðbjörnsdóttir hringdi samstundis í 112 enda bjó dóttir hennar í húsinu. Og ég var akkurat að tala við 112 og þau hérna voru að spyrja mig eitthvað hvað gatan hét og ég bara gat ekki munað það. Svo hérna keyri ég bara hérna niður eftir og legg bílnum bara ekstra og svo bara hleyp ég út og það er svona stigi hérna að húsinu. Ég hleyp upp á stigann og hoppa upp á þakið og hleypa að gluggunum þar sem að dóttir mín býr. Þegar þangað var komið barði Guðrún á glugga en fékk ekkert svar. Þannig að ég náði að rífa upp gluggan og öskra á þau að fara út að vera kveikni. Já, og svo bara náði þau að fara út. Guðrún segir að mikill reykur hefur verið komin inn í íbúðuna þegar hann tókst að vekja dóttur sína og kærasta hennar. En fleiri bjuggu þar en þau tvö. Það var hundur og þrír kettir. Og þau náðu einum ketti út og hundinum, en það eru tveir kettir inni sem að vonandi er í lagi með. Réttastofa ræddi við starfsmann í nærliggjandi fyrirtæki sem sagðist hafa hlaupið til þegar hann sá hverskins var og vakið fjögurra manna fjölskyldu úr fasta svefni. Hún komst út heilu og höldnu. Í iðnaðarbilum á neðri hæð hússins var ýmislegt í geymslu. Reynt var að bjarga því sem bjarga varð en erfilega gekk að komast inn í geymslurnar. Þarna inni eru mikið af gömlum bílum sem ég á og svo safnar að dót sem ég er búin að safna í 40 ár og margt svona ómetanlegt að það mínu viti og kannski margar annara líka. Össur á hluta af fasteigninni auk muna, hann segir tjóni mikið. Þetta er ekki minn en 100 milljónur, jafnvel meira sko. Hann telur að fólk hafi búið þarna við mjög mismunandi aðstæður. Þetta er gamalt hús sem er búið að smíða við, ég veit að ekki örugglega 10 sinnum. Og hefur held ég aldrei farið í almennlega bruna úttekt að neinu ráði, sko. Já, komið í sæli eins og þið kannski sjáuð og heyrið, þá stendur slökkvistarf ennþá yfir hérna í Hafnarfirði þegar við sjónvarpsmenn komið hérna í hádeginu. Þá reyndar logaði allnokkuð mikið í húsinu en kannski fæstir sem áttu vona því að slökkvistarfi myndi standa langt fram á kvöld. Hafi komið fram í samtölum mínum hér við fólk í dag að það virðist sem svo að það hafi verið búið að byggja við þetta húsnæði margoft. Það er að segja ofan á þessi iðnaðarbil þar sem eldurinn í raunin loga mest í dag. Og þetta húsnæði er ekki samþykkt sem húsnæði fyrir fólk. En eins og við vitum þá hefur fólk þurft að safnast fyrir í ýmsar íbúðir á höfuðborgarsvæðinu á undanförnum árum. En hér við hlið mér er starfandi slökkviliðsstjóri á höfuðborgarsvæðinu. Hvernig hefur þetta gengið? Er húsið ónýtt? Ég held að, já, húsið er í rauninu bara gjörónýtt. Hvernig munið þið hátta slökkvistarfi fram eftir kvöldi? Hvað er eftir að gera? Sko, við erum þarna með ákveðna hluta sem eru ennþá uppistandandi og í þeim leynast svona hreiður. Eða svona glóð sem við erum að moka ofan af því, við erum að opna
hérna með krabba þess sem bara taka þakið af svo við komumst að eldinum og já fyrir töluverðu síðan hættum við að fara nokkuð inn í húsið en það var bara orðið hættulegt fyrir okkar fólk og litlu að bjarga þannig að við erum svona bara moka okkur áfram og slökkva í glæðum Þetta húsnæði var á lista ykkar yfir húsnæði sem þurfti að hafa auga með vegna þess að hér býr fólk eða bjó fólk í ósamþykktum íbúðum. Hver var staðan á því máli frá ykkar bæjardyrum sem? Ég þekki ekki alveg hvernig staðan var gagnvart þessu húsnæði en þetta er eitt af þeim húsnæðum sem að var á listanum sem að var tekið fyrir núna í vor. Þar sem að við erum að vinna í að því að tilkynna hús eigenda og hús eigendum hver staðan sé og fara fram á úrbætur. En öll þessi hús falla í raunir undir þann flokk að vera óleyfisbúseta eða það sé búseta í atvinnuhúsnæði sem óleyfileg. Svo kallaðir brandveggir eða eldveggir sem eiga að koma í veg fyrir það að eldur færist á milli, bruna hólfa eða má kalla það sem svo, voru þeir til staðar? Sko að hluta til voru þeir til staðar en hins vegar var það þannig að eldurinn virðist hafa komist í fleiri en eitt bíl og þá orðið það mikill og bara magnast það mikið að þeir eldveggir sem þó voru að þeir héldu ekki. Er einhver ástæða til að telja að eldvarnin hafi þarna verið í lagi? Ég held að það náttúrulega bara líka hvernig þú sér hvernig þessi bygging er og hvernig búið að byggja við hana aftur og aftur þá, og hvernig hún fór í þessum eldi þá er það náttúrulega alveg ljóst að þær voru það ekki. Það var einmitt það, en það kannski rétt að geta þess svona í blá lokin að það var margur dýrgripurinn sem var geymdur þarna inn í þessu húsi meðal annars voru forn bílar, mjög margir og mjög dýrir og kannski tilfinningalega verðmændir, en það tókst að bjarga nokkrum, en ekki öllum. Takk fyrir það, Benedikt. Þyrla Landhelgisgæslunnar var kölluð út á aftutatímanum í morgun vegna manns sem slasaðist mikið í heitri laug við Laugavelli norður af Lambafelli á Austurlandi. Maðurinn var fluttur til Egilsstaða. Upplýsingar líðan mannsins liggja ekki fyrir. Laugavalladalur 20 km norðan Káranhjúka. Þar heit laug sem vinsæll viðkomustaður ferðafólks. Vatni í lauginni getur ofhitnað þegar að úrkoma lítil. Mikil öryggisgæsla í Ekvador í dag, þar sem að þing og forsetakosningar fara fram. Kosningabarátta hefur einkennst af blóðu og ofbeldi og þrír frambjóðendur hafa verið ráðnir af dögum. Fráfarandi forseti Guillermo Lasso boðaði til kosninganna í maí, stuttu áður en tilstóð að þingi myndi greiða atkvæði ákæru og hendur honum fyrir embættisglöp. Átta í framboði til embættisforseta og helsta máli sem brennur á þjóðinni að lögregla fái aukið fjármagn og mannskap til að stöðva gengjastríð sem hafa færst í aukana. Erlendir glæpahópar hafa gert sig breiða og reynt að ná yfirráðum yfir smygleiðum kókaíns. Þá hafa átök innlendra hópa aukist og oft verða almennir borgarar fyrir byssuskotum þeirra. Entre los grupos delincuenciales organizados de diferentes tipos podemos encontrar lo que son personas heridas o personas muertas y también ha habido ciertos casos donde ha habido las personas muertas como tú mismo indicas con mayor violencia que han sido colgadas de un puente que han sido desfragmentadas o así. Tveir í framboði til þings hafa verið ráðnir af dögum síðustu vikur og forseta frambjóðandinn Fernando Villa Vicencio fyrir í mánuðinum. Hann hafði heitið í að berjast gegn spillingu og ætla fjölskylda hans að höfða mál gegn ríkinu fyrir að hafa ekki verndað hann þrátt fyrir líflátshótanir. Fleiri frambjóðendur hafa fengið hótanir og sumir klæðast skotheldum vestum á framboðsfundum. Einn frambjóðendana lenti næstum því í skotlínu gengjabardaga og veitingastað í gær. Ese grave hecho es un ejemplo más de lo que los ecuatorianos enfrentamos a diario. Salir a la calle sin saber si volveremos. Y ser víctimas de una inseguridad que está completamente fuera de control. Talið að fólk hiki við að mæta á kjörstað meðan óöldin ríkir. Öryggisgæslan því mikil og tugir þúsunda lögreglumanna á vakt í dag. La verdad la seguridad nada más. Algo que nos permita que a lo que uno va a dejar a nuestros hijos a la institución no van a correr el riesgo de que vaya a haber una bala perdida y puedan afectarle a los niños. Samkvæmt könnun fyrir morðið á Villa Vicencio mæltist Luisa González, vinstri sinnaður lögmaður með flesta atkvæði. Hún hefur heitið í að berjast gegn glæpum. Í fyrra voru 26 morð á hverja 100.000 íbúa
og hafa morðin aldrei verið fleiri í landinu eða 4539. Það samsvarar 100 morðum á einu ári hér á landi. Prestur innflytjanda hjá Þjóðkirkjunni segir að kirkjan eigi að beita sér í málefnum fólk sem mist hafi opinbera þjónustu og eigi að hætta að vera vísa á landi. Hann hefur áhyggjur á framtíðra. Samráðsfundi á þriðjatugu félagasamtaka málefni fólks á flótta sem vera átti á morgun hefur verið frestað til miðvikudags. Tilstóðafundurinn yrði í hjálpræðishernum við Suðurlandsbraut í Reykjavík vegna vinnufundar þingflokks vinstri hreyfingarinnar græns framboðs á Vesturlandi og Vestfjörðum á mánudag og þriðjudag var honum frestað. Óskaðar eftir við veru hlutegandi ráðherra og hefði félagsmálaráðherra þekks boðið. Í bréfi til stjórnvalda því haldið fram að margt sem látið hafi verið falla í umræðunni sé villandi, óljóst og byggt á skorti á upplýsingum raunverulega stöðu þeirra sem synjað hefur verið opinbera þjónustu. Biskup Íslands í hópi þeirra sem skrifar undir áskorun til stjórnvalda að tryggja öryggi, mannréttindi og grunnaðstoð þeirra sem ekki lengur njóta opinberar þjónustu. Prestur innflytjenda segir að málefni fólks á flótta hafi lengi verið eitt af áhyggjuefnum kirkjunar. Kirkjan sérstaklega að hafa áhyggjur eða virkan áhuga á bara að styrkja fólk sem eru jaðastöðs. Og flóta fólk ein þeirra. Hann segir að ekki eigi að blanda saman erfileikum Íslendinga sem þurfa aðstoð og aðstæðum fólks sem flýr erfiðar aðstæður. Það virkur misskilning meðal þeirra að ástæða erfiðuleika þeirra eru að taka móti flóta fólki. En ég hef það ekki rétt. Talsmaður samtakanna réttur barna á flóta segir að fólk sem býður þess að vera vísa úr landi eða eigi það á hættu sé hrætt við að leita til opinbera stofnana. Dæmi eru einstæðar mæður sem þora ekki að fara út með börn sín, sem njóti þá ekki samvista við önnur börn. Fólk fær í felur og býði örlega sinna. En hefur fólk sem fær ekki lengur opinbera þjónustu leita til kirkjunar? Jú, nokkur þeirra. Já, ég kom til minn og við sérum bara reyna að finna hvernig við getum stutt við þá. Og líka sko í mínum safnaðin, það eru margir flóttamenn og sumir þeirra eru í þessari stöð núna og ég hef áhyggjur af framtíð þeirra. Forseti Úkraínu telur að orrustu þóttur frá Dönum og Hollendingum eigi eftir að skipta máli í gagnsókninni gegn Rússum. Danir vonast til að geta sent þeim þóttur áramót. Forseta hjón Úkraínu gerðu viðreist í dag og heimsóttu herflugvelli á Suður Jótlandi í Danmörku og í Hollandi. Ríkin tvö ætla að afhenda Úkraínu F-16 orrustuþotur til að beita gegn innrásarher Rússlands. Það verða fyrstu orrustuþoturnar frá bandamönnum þeirra. Áður en þær verða afhentar þarf að þjálfa flugmenn Úkraínu hers og tryggja að flugbrautir þar hendi þotunum. At this moment, the Netherlands still owns 42 F-16s. Out of these 42, we need planes to help us training in Denmark and later on in Romania. And of course, we are looking into whether we can supply all the remaining planes or that still stuff has to be done to update them, or maybe it is not possible. So the exact number I cannot give you. F-16 неодмінно дадуть нову таку енергію, впевненості, нову мотивацію для і воїнів, і для цивільного населення, і дадуть, я впевнений, новий результат для України і всієї Європи. Stjórnvöld í Danmörku og Hollandi þurftu leyfi frá Bandaríkjastjórn til að afhenda þoturnar því þær eru framleitar í Bandaríkjunum. Það leyfi nú í höfn. Danir vonast til að geta sent Úkraínumönnum 5 þotur í kringum áramót. Я знаю, що хочеться завжди швидше, що літаки можуть прискорити цей процес дуже сильно, що в небі домінує Російська Федерація і що окрім літаків, літаками ми не обмежуємося, ми говоримо про протиповітряну оборону, бо попереду зима. Bændur í Skagafirði sneru vörn í sókn þegar riða kom upp á bæ þeirra fyrir nokkrum árum. Þau rækta ávext í gamlu fjárhúsunum. Miðjan október 2020 greindist riða í fé á bænum Stóru Ökrum í Tröllaskagahólfi. Þá þurfti að skera niður 520 fjár sem var mikið áfall fyrir ábúendur. Það líka þetta, þessi gríðarlega sorg. Ég hugsa sér ekkert margir sem að
eiga auðvelt með að sjá eftir ævistarfi. Það mjög erfitt. Nú hafa bændur þó snúið vörn í sókn því að ég núna stödd í gamla fjárhúsinu sem nú hefur verið breytt í gróðurhús þar sem þau rækta grænmeti og ávexti, til dæmis maís. Engin jarðarber kefti svona. Þannig að hérna. Og sæt og góð. Þau eru æðisleg. Við settumst niður á öðrum degi fjölskyldan við kvöldmatinn og fórum að fabuleira hvað við vildum gera í framhaldinu. Já, hvað var hægt að gera? Eða hvað getum við gert eða hvernig bregðumst við og þess háttar. Mm-hmm. Og þá kom upp þessi hugmynd að akkur ekki að breyta sig í ávaxtahús hérna. Gróðurhús. Já. Og okkur fannst það bara strax spennandi og ákvaðum við sjálfum sér bara kýla bara á það. Þau segja sauðfjárræktina eitt af því sem hafi tengt fjölskylduna og skapað góðar samverustundir. Nú eigi gróðurhúsið að þjóna sama tilgangi. Eins og að reyna sig við eitthvað sem ekki er hægt, það finnst mér geggja gaman. Þannig að þetta svona, já, hjálpaði mikið held ég. Já, ég held það. Sjá fyrir sér einhverja framtíð fyrir þetta hús. Hjónin segja að þrátt fyrir erfiða tíma í kjölfar riðunar fylgi því ekki slæmar tilfinningar að vinna í gömlu fjárhúsunum. Þau stefna ótrauð á að taka fé aftur næsta haust. Já, það bara komið nýjan tilgang og þetta bara, þetta hús með góða sál. Það bara svo leiðis. Þau segja stunda nokkurs konar óvissuræktun, enda sé ekki komin mikil reynsla á hana og óvíst hvað dafnar. Meðal þess sem þau ætla rækta eru epli, perur, aprikósur, ber, fíkjur og kívi. Þetta bara geggja. Mjög gaman. Þetta. Seinni umferð forsetakosninga í Guatemala í dag þar sem baráttan á milli umbótasinna Spennando og Arevalo og fyrrverandi forsetafrúa landsins Sandru Torres. Arevalo leiðir samkvæmt könnunum báðir eru frambjóðendurnir jafnaðamenn sem þýðir að í fyrsta sinn í áratug verður forseti landsins af vinstri og heng stjórnmálana. Mikil fátækt ríkir og ofbeldis og fjármálagleipir eru algengir. Þúsundir landsmanna flytja því á brott ár hvert í leita betra lífi. Fráfarandi forseti var sakaður að viðhalda spilltu kerfi og eru nokkrir saksóknar og blaðamenn ýmist í fangelsi eða útlegð. Jurtir sem að vaxa viltar má nýta til heilsubóta segir náttúrulæknir. Illgresið geti haft lækningamátt. Dorothy Lubecki lærði náttúrulækningar í Þýskalandi. Hún segir að viltar jurtir sem vaxa allt í kringum okkur séu eins og náttúrulegur lyfjaskápur sem megi nýta til gags. Þetta hérna er mjaðjurtin, bara mikilvægt að tína hana núna. Hún með náttúrulegt verkjalíf, ef þú ert kannski með kvef, gott að drekka þetta sem te. Hérna er garðabrúða, hún virka róandi, gott að nota þetta í te fyrir svefn. Hérna er klóelding, planta sem með efni sem gott fyrir líðina og hreinsun í blóðinu og lifrum. Hérna er önnur planta, hún heitir gullmaðra, þessi hér. Hún virkja líka hreinsandi og svo get ég lengi talið. Dorothy segir mikilvægt að tína hóflega og gæta þess að skilja nóg eftir til að plöntustofnin endurnýjist að ári liðnu. Ef þú ert að fást við svo kalla illgresi í garðinum, þá eru það oft kannski planta sem ætla að hjálpa þér. Þú varst bara aðeins að gá betur. Þetta illgresi vex hér í nær umhverfinu og kannski af ástæðu. Mjaðjurtin er náttúrulegt verkjalif og garðabrúða róar taugarnar. Skál! Gleðin var völd í sumarbúðunum í Reykjadal í dag í 60 ára afmæli búðana. Vinum og vinunurinn var búð og lokaball. Hvernig er sumarið búið að vera? Það rosa gaman, það rosa það góð víp og það bara... Reykjadal! Það bara líka ógustlega comfortable að vera í Reykjadal út að það svo... Út að þegar þú ert fatlar, þú finnst alltaf að pínu útundan en þegar allir fatlar það bara
það er ógsa cool. Í Reykjadal eru reknar sumarbúðir fyrir fötluð börn og ungmenni. Árlega koma 300 krakkar á aldrinum 8 til 21 árs í Reykjadal. Þau koma flest í sumarbúðirnar ár eftir ár og finnst oft erfitt að kveðja staðinn. Þetta var 5. árið í röð sem Patt velur í sumarbúðunum og bróðir hans hefur starfað þar síðustu ár. Og ekki gott að hafa bróður sinn hjá sér? Nei. Ég stundum, en nei, hann aldrei þar. Ég kannski smá stela spotlandin, kannski stundum. Hvað hafið þið svona verið að brasa í sumar? Ég fyrir mig sund. Það var hamingja í loftinu þegar góðu sumri var fagnað í dag og lokaballið endurvakið eftir nokkra ára pásu. Reykjadalur rekur einnig sumarbúðir í Skagafirði og nokkri gerðu sér ferð alla leið í Mosfellsdal til að taka þátt í gleðinni í dag. Sérstaklega núna bara því við eigum þetta 60 ára ammáli að þá frábært að hittast aftur og fagna saman en við höfum ekki haldið þetta síðust ár bara út af því að þetta var svo vinsælt en núna ákveðum við að taka skarið og halda eitt ball. Gestir fengu grillaðar pilsur, andlitsmálingu og farið var í leiki en að lokum komu leinigestirnir Króli og Sprite Zero Clan fram við mikinn fögnuð gesta. Veður gengur í norðvestan 8 til 15 metra. Fyrir norðan á morgun með rigningu, annars hægari vindur og þurft. Rigning annað kvöld á suðvestanverðu landinu og kólnar í veðri. Birta Líf Kristjánsdóttir fer yfir þetta að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Spánn heimsmeistari í fótbolta eftir sigur á Englandi í úrslitaleik HM. Þetta fyrsti stóri titill spænska kvennalandsliðsins í fótbolta. Heimsmeistaramóti í frjálsíþróttum hélt áfram í dag, óvæntir sigurvegarar litu dagsins ljós og hollendingar lentu í miklu basli í gærkvöld. Og spila var í fótboltanum hér heima og á Englandi, íþróttir hér eftir andartak. Helstu fréttir kvöldsins. Mannbjörg varð þegar eldur kviknaði innar húsnaði Hafnarfirði skömmu eftir hádegi. Á annan tug var skráðu til heimilis en húsið var ekki samþykkt til íbúðar. Eldurinn logar enn, slökkviliðsstjóri segir húsið gjörónýtt og ljóst að eldvarnir hafi ekki verið í lagi. Spánverjar urðu í dag heimsmeistarar kvenna í fótbolta í fyrsta sinn eftir 1-0 sigur á móti Englendingum í úrslitaleik í Ástralíu. Ekvador var kjósaði dag í fórsett á þingkosningum í skugga ofbeldisöldu glæpakengja. Í kosningabaróttunni hafa 3 frambjóðundu verið myrtir. Prestur innflytjenda hjá þjóðkirkjunni hefur áhyggjur af framtíð þeirra flóttamanna sem fá ekki lengur opinbera þjónustu og verður vísað úr landi. 60 ára starfsemi sumarbúðana í Reykjadal var fagnað með veglegri veislu í dag. Sumarbúðagestir eru strax orðnir spenntir fyrir næsta sumri. Þessum fréttatíma lokið, svo næstir í útvarpinu.